por al centro y arrastra, 3, 4, 5, arrastra, 3, arriba, arrastra, 3, 4, 5, arrastra, 3, abajo, arrastra, 3, codo sobre el muro, arrastra, 3, 4, 5, arriba, abajo, 4, 5, arrastra. Dile que no, dame, pasea por detrás, 1, 2, dame, 0, 9, arrastra, 3, 7, 6, 7, dame, 7, 6, 7, arrastra, 3, 7, 6, 7, Benjamin, 7, 6, 7, arrastra, 3, 7, 6, 7, dame, 2, mentira, arrastra, 5, 6, 7, dame 2, 7, 6, 7, dame 3, 7, 6, 8, 8, 7, 6, 7, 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
Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Басівала і дами конуна. Раз, два, три, п'ять, шість, сетента і уно. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, три, п'ять, шість, сім. Дами. П'ять, шість, сім. Сетента і дос. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, нами. Сетента і третя. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, п'ять, шість, сім. Раз. Взяли. Раз. Два. Три. Пошли вперед. Раз. Два. Покоя. Хорошо. П'ять, шесть. І. Оно. Слабо. П'ять, шесть. Дами. Онона. Джула. Добре. Плей. Раз. П'ять, шесть, сім. Дівочки, справа і направо і поворот. Мальчик. Стоп. Стоп. Дами. Онона. Кока-кола. І сакала. Пасемо за атрас. Єва. Дама Ріва. П'ять, шесть, сім. Раз. Три. П'ять, шесть, сім. Al piso. 5, 6, 7, 1. У меня другой подписчик. Раз. Я так не умею. Пока что. Только вот так. Стоп. Что еще не делали? Директор. Базовый шаг. И раз, два, три, пять, шесть, семь. Дамы, директор. Раз, два, три, пять, шесть, семь. Пять, шесть, семь. Раз. Otra vez. Dame de rey. Uno, dos, tres. Uf. Cinco, seis, siete. Uno, dos, tres. Cinco, seis, siete. Raz. De rey y bota. Uno. Va, va, ro. Uno. Sí. Va, va, ro. Directo. Sí. Dex, sí. Y raz. Otra vez, directo. 5, 6, 7, 1. Prima doble. Raz. 5, 6, 7. Raz. 5, 6, 7. Raz. Raz. Все, еще будет. X. Ничего, там рот, там арига. Раз. 5, 6, 7. Раз. 5, 6, 7, раз, 1, 5, 6, 7. Prima con la hermana y la familia. Y 1, 5, 6, 7, 1, Coca-Cola, 1, dame la de arriba, dame el otro. Ahora, sí, el dedo. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Вийшла. Ворот.
числа видите нам. Куда? Кто еще был? Due mandolini, sì. Uno, due, tre, cinque, sei, siete. Uno, cinque, sei, siete. Uno, mi partini per me, cinque, sei. Uno, due, tre, cinque, sei, siete. Uno, due, con due. Uno, due, tre, cinque, sei, siete. Uno, due, con una. Cinque, sei, siete. Uno, due, tre, cinque, sei, siete. Y uno, dos, bastante. Basta. Uno, dame. Dame dos con tres. Ay, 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 ay. ¿Me tengo que morar? Ya. Soy yo. ¿Yo? Yo. Yo. ¿Qué no se puede decir? Давай, закончи йогурт. Те, кто не знает, йогурт. Йогурт. И раз, два, три, медленно. Пять, шесть. Мы отшагиваем на правую, девочки на левую. Семь, чтобы потом пойти. Раз. Два варианта. Первый вариант прыжком. Uno, dos, tres. Не-не-не, вот так не надо делать. Снизу вверх. Как не надо? Второй вариант. Подходим просто. Раз, два, три. Пять, шесть, семь. Это complicado. И uno, dos, tres. Dos, seis, семь. Не-не, она еще далеко. Просто положи. Она далеко. И раз, два, три. Ведем. Пять, шесть, семь. И раз, два, три. Пять, шесть, семь. Даме. Он уна. Раз. Что еще?